National Highway te accident hoise koile traffic police ke bishi manu bodnam kure, hoile bi nijor gari chola manu hi traffic rules follow nakuri kena accident to kuri thake. Nagaland Traffic Police to sob manu laga safety nimite din rat duty kuri ase, kintu tai khan ke appreciate kuria komti dikhi pai. Dimapur te traffic rules follow nakuria bishi thakia nimite traffic police khan special duty kuri kena gari kagaz khan, helmet aro no entry time te heavy vehicles bola khan ke check kuri ase. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Moi khan bishi bhag Hornbill TV khan etu government hoile bi ki ki hoile bi napuncha laga cover kuri na ahi ase. Kintu aji tu ekta bhal khobor, etu traffic police khan hoile bi ekta initiative loi kena yate National Highway te takhan poila para bi duty kuri kena thaka nisna, this time bi takhan yate National Highway osor te bohi kena takhan etia driving license nathaka nohoile bi etu two wheelers khan helmet nalagai na aro no entry time te heavy vehicle khan etu ply kura laga etu check kuri kena yate takhan iman gorom din te hoile bi takhan sacrifice kuri kena public safety nimite public laga service di kena takhan aji jai ase. To moikhan dikha nisna cameraman ke koi dibo, etu traffic police khan yate deploy kuri kena National Highway te bishi bhag ajikali etu National Highway 29 te accident case bi bishi hoise, bishi hoi ase. Rash driving aro over speeding bi hua laga cases bishi ase. Etu opor te etu concern loi kena traffic police khan bi etu itya tu takhan bi taikhan laga extra effort di kena public khan etu traffic rules follow na kura khan ke bi takhan penalize kuri kena kagaz gari laga license khan bi ase na nai aro driver khan bi two wheelers chula khan bi etu helmet lagai ase na nai aro no entry time te heavy vehicle khan etu bulai kena traffic norms bi etu follow nakuri na thaka la bi takhan check kuri kena itya jai ase. To moikhan jani ase bishi bhag tu yate accident hua tu rash driving hoi kena, especially drunk driving rati te bi ajikali tu traffic police khan driving rati te drunk kuri na mudu khai kena bira khan laga bi takhan etu check kuri kena etu para tak road accident hoile bi control kuribole takhan check kuri ase. To moikhan yate traffic officials khan logo pra moikhan kotha kuri kena takhan logot te bi moikhan jani paise ki etu takhan pujur 9 to 2 baji, 3 baji tak takhan etu duty tu kuribo koise. To moikhan dikha nisna takhan traffic police khan bi yate deploy kuri kena both the side, duita side te bi takhan etu helmet dala khan, etu moi cameraman ke olop koi dibo koribo. Itya moikhan laga National Highway te enika laga two wheelers, traffic two wheelers khan helmet nadali kena enika bira laga bishi cases ase. Aro public khan bi nijor la safety nimite nalagai kena enika bikha la bishi case ase. Aro aji traffic police khan takhan yate bohi kena check kura tu ekta bhal step ase, ekta bhal initiative. Public safety nimite aro sob manu laga concern nimite takhan aji bhal kam kuri kena iman gorom din te hoile bi takhan bohi kena check kuri kena concern penalize kuribo manu khan ke toh penalize kuri kena takhan etu ekta lesson road safety aro ki ki traffic rules bi follow kuribo lage takhan etu kuri kena jai ase. Etu ase aji la ground report, moi Adonai Here with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.